Ti dal yn fyw, lli? Ond pwy fasa di deud wrth yr heddlu? O pwy fysa di gwybod te? O, mae rwy'n di deud do. Do. Oedd ganddyn nhw ryw syniad, Bryn? Wel, gas ei holi. Dales i fechniaeth e ddath e gytre. Mm. Mae siwgr i ti? O, oes siŵr, mae'n ddrwg gen i. Diolch. O, pam chdi? Wel, achos bod i fam a'i dad e bant, na pam. O, chwarae teg i ti hen hogyn iawn yn y bôn. Wel, mae Liz yn mynd i gael ffit biws pan ddaw hi'n ôl heddiw. O, di glei. Helo, Del. Ia. Ti'n oreit? Yndw. Mond eisiau diolch i chi dwi. Am beth, gwed? Am eich help chi. O. Di o di deud rhywbeth? Di o'm di symud o'i stafell ers iddo fo gael ei ryddhau. Taw. Weden i bod y gelot fowr i feddwl y biti fyd. Hmm. Hyn fusnes digon annifyr di o fyd de. A tasa gen i'm pres i dalu, swn i'n gor'o' aros yn jêl. Bysat. Felly, mond pobl gyfeillog sy'n medru fforddio dod allan o'n jêl. Be sy'n bod efo Dylan? O, jyst poeni mi o. Ia, ond am be? Am bo Roger yn ama fo, de. Am achwyn wrth yr heddlu. A be sgin Dylan i wneud efo'r peth? Helo? Ia. Ffion? Fedri di'm aros efo mam byth. A fydden nhw'n ôl cyn hir. Yli, tydi receiving stolen goods ddim yn drosodd mor fawr â hynny, sdi? O, na. A fedrwn nhw'n profi mwy na hynna, Nafdran? Sa bob dim 'di bod yn iawn heblaw am y sinach bach 'na gorodd ei geg. O, paid â bod yn stupid. Sgynnoch chdi'm prawf mai Dylan nath. Sa gynno fo'm digon o guts. Os dim Dylan nath. Mond chdi a fi oedd yn gwybod am y set-up, ynde? O, ti'n meddwl daw hi yma ar gyfer y shift prynhawn de? O, fe Lisa Gislwyn yn ôl toc. Wel, fydd hi gered wedyn. Dio ddim yn ddoniol, Arwel. Mae'r penwythnos ma di bron a'n lladd i. O, gwd, allan ni wneud tro bach mwy o waith. A gwed wrth y pwdrwns eraill am i siapo i fyd, neu di? Iawn. Ti'n iawn, Steve? Mei, sgyn ti'n pres? Dwi'n sgint, fi er i chdi. Dead or alive. Dyna ddudodd dad. Mi fysa fo, fysa. Ei, welwn ni wedyn. Sgyn ti'm pres? Be? Di fags ddim digon da i chdi wan di? O, ti mor naïf! Ti'm yn sylweddoli pa mor bloody serious 'di, nag wyt? Stolen goods, oce. Os na caewn ni'n cega. Ie, ma, chdi a fi! Mi fyddwn ni a mwy mewn cythral o drwbl. Chdi, fi, mam, dad. Un smeic yma fach o le ddoth y stolen goods. A mi fydd hi'n dipyn gwaeth arnon ni. Gen ti geg fatha'r Eurotunnel de. Sa chdi heb godi a mynd. Nath i'm stopio holi wan Anith. Os dwi'm yn dallt sut fedri di fod mewn trwbl a chditha heb neud dim byd. Ma Roger yn me'wl na fi ddudodd wrth yr heddlu dydi? Yndi. Felly dos at yr heddlu a gofyn iddyn nhw ddeud Roger na dim chdi nath. Sgynnoch chi... Mae... Bres. Bydd yr hogyn 'na 'di rhynnu sefyll allan yn fan'na. O'r diwedd! Chi'ch dau'n gwybod faint o gloch i chi fod 'ma? Yndan. Os gobeith i chi drial 'na bore fory de? Och, dych chi waeth na happy. Hei, Mister Morgan i ti, Gwgan. Hei, be oedd Snipes eisiau gynnoch chi gynna? O, ynddo. O. Dych chi isio llun? Su' mae o? Wrth 'i fodd, be' ti feddwl? Nid fi nath, sti. Wn i. Dydi Roger ddim mor siŵr. dal i ama fi. Swn i'm yn poeni. Gyda'r gwir wrth Islwyn 'na, nei di'm colli'r job. Dim Islwyn sy'n poeni fi naci? Dau sgwser. Bystio ti ar fi. Y mwgwth i os yda i rwbath. Son o ddrama. Sgin ti'm punta nag oes? Nag oes. Ti gan o'n banad ta? Nag oes. Oh, 50 pence. Nag oes! O, ma! Be gythral ti'n neud? Sgin ti'm cwilydd dwad? Ti'n iawn i fan'na rŵan? Ti'n iawn? Siŵr? Oce. Be ddech chdi eisiau neud hynna? Mae'n bod yn glên o'n i. Da chi'n dal i ganlyn, lle? Yndan. O. Ond mae gen i mocs, does? Da ni wedi cytuno i adael pethau tan ar ôl hynna. Ond dach chi'n mynd i'r parti San Ffolan, dydach? Mae'n siŵr. Agor gêt fi, miss. Mêt? Duw, wela i'm hynod o fêt di. Fyny, agor gêt. Os ma' mêt di Snipes, fyswn i'n licio bod yn un o dy fêts di. Be? Ffrind cachu wyt ti ddim o? Ti dwan, byta fo. Dio'm yn haeddu attendance. Drycha be nath o i Ffion. Cos bod Nia di gweld nhw. Ie. Wel, dio'm hannar llathan tasa chdi'n gofyn i mi. Chdi byta wbath, sti, ti dwan, Snipes. Gen i tig pres gen ti. Plîs. Pres dwi isio dim bwyd. Gei di o nôl ar marw. Fedra i ddim, ti'n gwybod hynny. Bechod. Dwi'm 'di sbio ar ffeil hanes chi. Dwi'm 'di sbio ar ffeil Ffrangeg ers prawf dwytha. O, peidiwch â sôn am y mocks, plîs, neu fyddai'n cael nervous breakdown o fama. O, ti 'di cael cynllun am ticedi'r ddawns ta? Yy. O, jyst deud wrthi. Be? Wel, o jyst deud, Nici. O, mae'r Vic 'di gwrthod ar ôl y llanast tro dwytha. O, naddo. A, wel, dwi 'di gorfod bwcio'r Lion. Be? Oedd i gael o'n parlwr, mam, ddim. Be yn union 'di scousers, li? Gang 'dyn nhw, o Lerpwl. Dos wybod be nawn nhw os ydy'th Roger iddyn nhw bod o'n ama fi. Allan nhw ddod ar ôl fi. Bygwth mam. O la chditha am wn i. Ti, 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 ti. Na'r tro ola dwi'n gwneud hyn, Ffion. O, i chdi. O Lerpwl. Ydy'n hanner tamad neu rhywbeth? Fyna chi'r ysgol rwan, go on! Chdi roddodd yn enw fi yn Newspaper Boy of the Year. Ia, ond oedd o'i fod yn gyfrinach. Ond dwi yn final. Wel, wara teg i ti, Ffion Parry, dyma. Wel, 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 wel.